Tangya bwla. Tamo state tei ADC ni khomota achukmani ulo kami rogo asami humung tebo mathokgani hinwi uansuk tongma tabuk hai kisa phanse phailiya. Kisa misa phaima bo neta, member, chairman rok simi se baglai chalai tong sio. Tamo khlaima hamkha hino? Nwng le obo okra ba? Tei chini slai bo lekha kwrwng ba? Kisa sai khna rwdi. Ang khai kok se sana muchung liyo. Norok joto se communist khlaio hwnkhe ba? Communist party ni naima sanma kokrok sina kok bla. Norok ba sai manya twi tida party khlailai tong? Khorok bwswk communist party ni kok buma sai manai tong ba? Chwng ba bui thang hwnkhe thango, bui him hwnkhe himo. Chwng buini khitong se, chwng tamo sai man tong ba? Khitongwi chwng aswk sai man tong ta. Khnadi, communist party khlaina hwnkhe kwrwi wngsukna nangano phu. Wanjwi kok bai khe hwno bono sorbohara hwnwi. Aboni bagwino tabuk Tiprasarokno sorbohara khlaina bagwi wanjwirok samung tangwi tongo. Bwsa chwlano sebuk rwna hwnkhe bo rang rwnani nangnai. Bwsa bwrwino sebuk rwna hwnkhe bo neta, MLA, minister rok bai sikla toninani nangsinai. Aboni bagwino chwng aswk sal kolokma romwi nuk nukhungni samung yakarwi Communist Party khlai tong ta. Yaksi yagra naisigwi naikheno omo ba dak dak nuk bwla. Swnglaina tam nang ba? Chini ADC ni CM o no aole party office o wanjwi cadre rok bai bujago hin khna bwle. Abo khai bahai? Omo ba tabuk cherai, khonai, okra, chakra jotono sai man bwla tangwi bujak. Radacharan songno bujak yaui bwkhai tangwi bujakna na uansugwi naidi ta. Abono kisa saui khna di. Chwng ba kunu siya. Chini Comrade Dosrot Deb thwima ulo Communist Party Tiprasarokni kunu dam kwrwi kha. Jesabo refugee wanjwi mang kotor wng sio. Aboni bagwino Mandwi ni MLA kwcham Daro Siram party yakaro. Indra Kishore, Budrai Debbarma, Nokhotro Jamatia songo hai rwng kwrwng ujamarok Communist Party yakarwi tabuk kubuni party khlai laio. Da Ogur ADC ni bagwi party meeting o kok samani phu. Abo se wanjwi ujamarok Tiprasani mang kok sao hwnwi bono party office o khenchene daka chupa khlai laiwi bulai kha phu. Hospital o mojomo sal kwlai tongwi kha bwle. Ogo khai bujai hinwi se sa hwnbwle. Borok ujama twi tiba buini bwskango bujago hwnwi sarakna sa, bini khe borom kwrwi diba? O Omalpurni Kalpana Jamatia, borok bo comparison thangwi butharjago hinwi khnama sla. Omo twi hai Tiprasani laibuma o se wngo hwnwi khnaya kho. Kuno party phano wngbo wngya kho. Andhra Pradesh ni Visakhapatnam o CITU ni conference o thangwi wanjwi ujamarok bai tongma hotel o phan khai rape khlaijak, butharjak phu. Bini logi o tei aphuru borok kwrwi de ba? Chief Minister Manik Sarkar ni bihik bo tong phu. Kubuni room o tong hwn ta. Borok khoroknwi no bwrwi phu. Bui jotono conference o thangma jora khai khorokbwrwi borokni logi thangnai rok room o habwi phan khai rape khlaiwi bui sai manna kirijagwi totra sebwi butharkha hwn ta. Wanjwi rok Tiprasa bwrwi no rape khlaima ba tam kerongpha manna tongsa. Bwrwi Tiprasa rok bai rape khlaijak khai se kerongpha ba mannai. Norok borok khna kha ba? Tiprasa bwrwi rok rape khlaijakmani soi soi kerongpha manmani. Tabuk khai a Jamatia hoda sudu bokhugo latha sorajagwi sring sring wnglai tongkha. Kerongpha sanwi misil tikhlaina re ulni kok se. O nini bachwi songbo kebo nogo kwrwi. Himdi dugano phano thangwi cha rok nwnglai phaigrana. Dipora ani nogono mai chalai thanglai di.